Mv dauh dungz hlo haic, daaih mangc gaax. Hlo guaax. Hlo nyetv naaiv. Hlo nyei aqv. Gengh hlo haic aqv. Mv gaengh baac qiex dungz hlo deix hlo. Mv dauh cingx daaih kuh mangc maah. Maiv. Cuotv nyanc ngau daaih i bung. Oix. O. Dungz hlo deix aqv. Ni. O, ni, ni. Duqv mingh ndau nziaauc dangh. Naaiv cuotv nyanc ngau i bung daaih. Đi. Aa, mv deix ngongh nyanc maiv benx. Mienh nyanc duqv benx hnangv. Mv zeiz mborqc. Mv deix miev se zoux la'kuotv nqaeqv ndie. Nyanc duqv benx nyei. Wuov, nyanc ninh nyei nzungh nor. Gaeqv daaih. Gaeqv daaih se nyanc ninh nyei nzungh. Orv. Ndaengx ndaengx wuov tengx yie naaiv mbuoqc daauh yaauc gaax. Ni? Hnangv nor, yietc kaaix mingh ndorm mbaih kaaix. Mv dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc? A'yaauh. Aengx mv dauh ni? Ginh. Aengx mv dauh ni? A'lorng. Hlorv hlang mv dauh ni? A'yaauh. A'ginh. A'lorng. Aengx mv dauh sieqv ni? Aengx mv dauh ni? Aengx mv dauh ni? Miv faix. Hnangv nor haaix dauh kamv yie? Nzuonx nyaah, mv dauh sieqv nzuonx nyaah. Mbuo mingh ndortv yietc kaaix mbaih zengv yie mangc gaax haaix dauh nzueic jiex. O, ndor wuov dauh dorn zorqv mbuo mba'hiemc ndongx. Mangc gaax orqc.